I wake up in the morning, wide awake for the day, and I say, what a morning, it's all okay. It's all... Helo, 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 noswaith dda, Croeso I Haclediad. Everything is awesome. Everything is cool when you're part of a team. Everything is awesome when you're living in a dream. 76! Yep. Da ni yma. Mae y Haclediad yma wedi dod at chi yng nghanol, well, pretty much apocalyptic collapse genedl Brydeinig. Ond, dwi wedi bod yn gwachod Lego Movie 2, so mae popeth yn awesome. Neu, Everything's Not Awesome, sef un o fy hoff gyneuon off y soundtrack. Dwi wedi bod yn gwrando ar y soundtrack, ond dwi wedi gweld y ffilm eto. Yes. Be wyt ti'n meddwl o Everything's Not Awesome? Mae'n eitha swynol. Mae'n amazing, cos prif lyrics dwi wedi cymryd efo. Everything's not awesome. Things can't be awesome all of the time. That's an unrealistic expectation. Yeah. But it doesn't mean we shouldn't try. Yeah, yn union. Words to live by. Mae o'n... Dwi'n gwybod bod fi ddim hyd yn oed wedi wneud yn agoriad traddodiadol ni, ond genuinely, os ydy 2019 yn neud chi dimlo'n shit, a gyn ni wynebu'r peth, siwr o fod yn, please cerwch watch it Lego Movie 2. Mae'n basically yn sôn amdan red pillio mewn ffilm blant a redemption arc sy'n dod ar ôl hynna. Mae'n anhygoel. Dwi ddim hyd yn oed. Right. Anyway. Ond hefyd, mae'r gair arall, this song's gonna get stuck inside your... I'm gonna get stuck inside your... Ond doedd o ddim I fi. Gonna get... Na? Na. Ond mae'n un can arall sy'n parad tia, medio, 30 eiliad, 10 munud, di o'n rhywbeth o la. Mae'n swnio off y can sa Super Furries di wneud. Hwnna, hwnna. To the system. Mae o'n amazing. Pa gan Super Furries di hwnna? Gallu di dropio'r tunes ma fewn, cos sa neb yn mynd I checking ni am copyright. Guys, just dyma soundtrack ych gwanwyn chi, okay? Lego Movie 2 soundtrack. Mae'r gan super cool off hwnna ydy bangar fi am yr oesoedd, okay? O, gyn Beck? Yeah. Yeah, mae hwnna'n amazing, dydy. Mae Beck bob tro jyst neud chdi, come on, let's get on and power it. Yeah, crazy Scientology aside, yes! Definite. Iestyn, Bryn, Wrandawyr, penod 76. Mae'r byd off I uchel, ond dyn ni ddim. Yn dan, os nad ydych chi wedi gwrando ni o blaen, nathon ni gychwyn fel tech podcast, kind of dal yn siarad am tech rhywfaint, ond erbyn hyn, da ni'n kind of siarad amdan pretty much pob peth sy'n dod ynghylch y tech. Ti'n cofio'r dyddiau syml na lle oedd yr iPad yn cael ei lawnsio a ddim rhaid I ni fynd trwy fel the philosophical consequences on data ni? Dwi'n cofio. Dwi'n tybod ar un o'r bob un tech podcast arall. Mae nhw'n mynd trwy'r rhywun peth, ni? Ti'n just fel, ti'n cofio bod mae stuff? Oedd y reality ni wan, Sioned. Oedd y byd arfer bod yn symbol, oedd y byd arfer bod yn hwyl. Ond dyma ydy'r byd ar I mewn wan, Sioned. Everything's not awesome, Sioned. Things can't be awesome all of the time. Yeah. That's an unrealistic expectation. Yeah. But it doesn't mean we shouldn't try. Well, os ti'n deud. We can make everything awesome in a less idealistic kind of way. We should maybe aim for not bad, because not bad pretty much is okay. I mean, please grandwch arno fo. Achos fel... Da ni gyd I ryw rhan o dal yn sobor ar y pwynt yma. Oh god, ie, dwi'n mynd i agor drink fi to. Right. So fa ma da ni'n cychwyn? Come on. So, mae gennau, sôn am hynna, like, un o'r prif stories dwi eisiau siarad am wythnos yma, mis yma, ydy guys wedi mynd off y grid ys couple of flynyddoedd a just I stopio'n byw efo trydan. I mean, o wedyn sgwennu amdano fo ar y Guardian website. So, sut nath o wneud hynna? Guys, Sioned sy'n fan hyn, efo Bryn. Hello. Iestyn. Hello. Okay, so dyn ni wedi gwneud yr intros. Mae rhywun yn amser am yr agenda. Dwi'n mynd I fynd draw I Gaernarfon achos weles I Iest yn swirlio rhyw fath o ddafnau cochddu
yn y gwydyr fanna. Be gen ti? Trio rhywbeth newydd tro ma. Gwyn coch eto. Ond Morrison's Organic. Montepulciano d'Abruzzo! Ie. Swiss Will! Ond, ti'n bod, mae'n bobl yn deud fatha, os di gwylod botal gwyn, ddim yn mynd i fyny yn y gwylod, fatha, sam thing yn efo, paid y brynu fo, mae'n cheap, mae'n ffeflasu fatha rubbish. Mae hwn yn bron eitha flat ar y gwylod, ond mae'n blasu'n hyfryd, ac mae'n really rhad, ac mae'n organic, a dwi'n mynd i weld bore fori, os fi gynnu fi hangover. Ti'n meddwl, rai, because da ni just yn darganfod rhyw fath o life hack, sef just yn fych stuff organic a ti ddim yn cael hangover. Ie. Nath o weithio i fy yn Australia. Do, o'n i'n, dwi'n meddwl na Coopers, sydd ydi enw'r cwrw, maen nhw'n neud yna sy'n organic, ac o'n i'n yfad llwythio na fo, ac deffro bora wedyn, yn iawn, ti'n bod, o'n i'n goro, o'n i'n dehydrated yn y bora, ond oedd gyda fi'n fatha masif, fatha, oh, please, gadewch fi lonydd. Gadewch fi wan. Ie, so, eich fod na rhywbeth yna fo. Okay. Wel, Tech Podcast sy'n rhoi cyngor bywyd. Bryn, what you got? Mae gyda dwi mynd all out heno efo'n Hendrix fi. Dim y Tanqueray. Dim y Tanqueray na. Dwi efo, di cwerid cucumber, ond di cwerid pilio'r tatws. A di mynd ar hyd y cucumber. Mae rhywun wedi bod yn cocktail school. A wedyn lapio fo fyny rhywfaint, fewn yn yr hew, fewn efo Hendrix ac efo aromatic fever tree. Un diwrnod dwi yn disgwyl gweld goldfish shape ice cubes i fewn yn y bowl. Goldfish ice cubes, ond hefo fel croen oren yn nhw, so maen nhw'n edrych yn oren, ond maen nhw dal yn flavour o bwy. Nice. Brilliant. Well, guys. We'll see what we can do. Dwi wedi bod yn classy joint, sef Aldi. Oh. Ond y gin dwi'n yfed ydy gin cheap ass Lidl, sydd yn really nice. Nes i wneud taste test yn erbyn, pryn dyn yn y botol glas? Hendrix, falle? Yn glas twyll? Yeah. Yeah. A well gynnau hwn, cos mae gynnau cheap tastes, ond drychwch, dwi'n dangos hwn i'r camera, na i wneud llun geiriol. Drychwch, mae Aldi di wneud, basically, di copio. Drychwch, mae'r label yma yn edrych yn union fel label Fever Tree. Gyda nhw hyd yn oed coeden arno fo. Ond enw nhw ydi Ridge Valley. So maen nhw wedi sticio rhyw enw vaguely kind of gwledig arno fo. Premium Indian Light Tonic Water. Nice. A di o'n any good do. So dwi'n di trio fo blaen. So fydd i fel live taste test ar y podcast ma sydd kind of i fod am tech, ond sydd rwan amdan fel tasting notes cheap tonic. Dwi'n yfed o allan o margarita glass, achos... A dwi di sprinkle loads o random crap fel juniper berries, pupur, bach o cardamom yn efo. Hold on. Dim cystal. Shit. Gadael infusion gynta. Boilio hwnna wan do. Wel, nodyn i'r grandawyr, prydiwch y prynu Ridge Valley Tonic. Diom yn iawn. Anyway, ymlaen â ni, dydy pob peth ddim yn awesome, yn enwedig tonic o Aldi. Mae gen ni rester o stories! Iai! Gan bod fi ddim yn gwrando ar y news, rhain ydy'r unig stories dwi'n gwybod amdan. Wel ia, be mi drio'n cymryd â chi o'r shit show ydy peth efo Brexit, i histori sy'n shit show eraill. Ti'n gwybod beth sydd yn hilarious amdan hyn, rai? Ydy, mae yna gymaint o fel boycott o fel y news yn tu ni. Mae Al yn fel scrollio drwy Twitter cyn mynd i gwely yn scrollio drwy Twitter yn y bore. A dwi just yn anto meditatio, obviously, levitatio ar gwely fi, cos... A wedyn mae'n mynd, wedyn mae'n fel, ti'n iawn, mae'n mynd, rhywbeth fysa ti'n eisiau gwybod amdano. Dwi fel, Yeah, just was a boy in a Lego movie, yeah. Oh my god, fi ydi Emmett. Dwi just yn mynd... Just achos, dyna sydd allai handlo fo. Dwi rhywbeth ti'n methu newid? Dwi'n methu newid dim dan fo.
sign a petition neu ddau, mynd ar ymgyrch neu ddau, rili'n gallu neud yn byd. Beth am i ni siarad am? Y top stories gyda ni ar y rhestr lyflu ar iCloud Notes fi, ar ôl atgoffa fi sut i gael ei weithio, ydy Google Stadia announcement at GDC 2019. So, games di hwn. Yes, ti sydd droi hwn fyny? Ie, nes i, o'n i'n gwybod, oedd gen i'n clem fod Google efo rhyw thing, Games. Well, announcement thing yn dod i fyny, a wedyn nes i weld am fel, be di hwnna? Ag mae'n rhywbeth mae lot o gwmnïau di bod yn trio wneud yn iawn, fatha mae Steam, dwi'n meddwl, yn trio wneud o PlayStation hefyd efo rhywbeth tebyg, lle mae'r games yn byw yn y cwmwl ac yn rhedeg yn y cwmwl ar, tywod, machines andros o bwerus, so gen ti miloedd ar filoedd o pobl yn chwarae online, ond mae'r, tywod, y streams sy'n dod lawr i dy sgrin di, ond mae'r peth newydd mae nhw wedi dod i fyny efo, hefyd ydy'r controller sydd yn Wi-Fi, so ti'n connectio fo i dy Wi-Fi network, so dim ots pa sgrin ti'n symud i, os ti'n chwarae ar dy ffôn, neu dy iPad, neu dy tablet, be bynnag, neu wedi symud i dy teledu, yr un controller di o'i bob tro, oherwydd na hwnna sydd wedi connectio i'r network hefyd, di o'n connected efo Bluetooth i'r device ti'n edrych ar y game drwy fo. Ond, wrth gwrs, fel bob un thing mae Google yn dod allan efo, o'n i fatha, fydd nhw wedi lladd hwn mewn 3 blwyddyn. Mae o'n rhywbeth, mae nhw'n mynd i... Mae rhywbeth sydd mynd i fod yn anodd, fod iddyn nhw'n wneud ar scale masif, os di, rhaid ychymygu, os di lot o bobl yn neud o, ag yn streamio'n live i YouTube yr un pryd. Hyd yn oed os mae pawb sydd yn neud o efo'r bandwidth, mae servers nhw gorfod fod yn absolutely massive i ddelio efo'r influx yma. Dwi just yn meddwl, efo fy het eco ymlaen, meddylia, fel mae server farms sydd yn ffarmio bitcoins yn cymryd fyny fel digon o egni i fel redeg Kazakhstan neu stuff ar hyn o bryd. So fel, allai ddim hyd yn oed dychmygu'r ethics o redeg y servers ma i wneud hyn. Ti'n mynd fel, like, malu cachu ethics, whatever, ond just y scale ond efo. Ond eich fod y fwy power efficient na fod pawb yn rhedeg i PlayStation 4s nhw yn eu tŷ nhw, a fod o'n mynd i fyny i servers ag wedyn yn cael ei danfon nôl lawr i pawb connectio fo'i gilydd. Yn dibynnu ar strwythyr i system nhw o bweru'r pethau yma a faint o efficient dio i gymharu a be ti'n rhedeg yn dy dŷ. Mae Switch di bod yn neud y kind of portable gaming ma yn really dda. O beth ti'n popio fo fewn i dy deli a stuff. Mae hwn jyst yn lefel nesaf, dydy o. A lot o da ni'n mynd yn ôl i ryw raddau i'r hen model o cael central processing anferthol a dumb terminals mewn ffordd. Mewn banc. A beth sydd yn hwnna mae'n clymu mewn really i beth sy'n nes ymlaen ydy'r syniad bod da ni'n symud o rwth general purpose computing ar gael i pawb a bod mae'r rhan fwyaf o beth sy'n digwydd ar purpose-built devices bod pobl i meddwl mynediad iddo fo a ti i ryw radd a byw o fiewn byd Google a byd Apple i ryw radd a sy'n dod i fyny efo platform eitha tebyg Apple Arcade. I ryw radd dwi'n teimlo lle bod Apple yn mynd i fod yn... Chos dwi'n meddwl bod Apple rili'n poeni pwy sy'n creu games iddyn nhw, just bod nhw'n creu games. Wel, so, maen nhw wedi hand-selectio pobl, do, maen nhw cant developer wedi cael ei dewis gen Apple a wedi cael ei ffundio gen Apple i greu y games iddo. So dyna di'r peth maen nhw'n mynd amdan, ydy fod y games yma i gyd yn mynd i fod o safon. So ti'n talu'n fisol a ti'n cael access i'r cant game ma, a wedyn dros amser fyna mwy a mwy o games yn dod, a fydd i byth yn cael y Candy Crush a rubbish fel na arno fo.
sydd yn gofyn am in-app purchase. Mae'n fatha Netflix for gaming ydi o de. Mae ti symud o'r wrth o model mae gen ti sy'n berchen copi yn dy law a bod ti'n cael dewis beth sy'n neud efo fo. Ag ydy mae gyd yn byw o fewn byd nhw. Apple yn ymwneud o maen nhw jyst yn roed yr mynediad i ti, dyn nhw'n really poeni beth ti'n neud efo fo, just bod ti'n talu dy ffi bob mis, a ti'n cael lle mae Google, ti'n teimlo, lle mae nhw'n mynd i charge llai yn y ti, ond be mae nhw'n neud efo'r data, ydy'r cwestiwn wedyn. Mae un walled garden bach yn drytach a ti'n cael left to your own devices mewn ffordd, ond efo'r llall mae'n ratach a mae pob yna, ond mae yna rhywun yn yr llwyni'n sbio yn y ti efo binoculars bob hyn a hyn. Mae nhw'n definitely mynd ar ôl y wahanol crowd mae Apple yn mynd amdan, oherwydd mae nhw'n mynd definitely ar ôl pobl sydd yn live streamio ar Twitch o hyd, lle rwan fyddi just yn pwyso bwtwm am yn live streamio i dy YouTube channel di. Ac yn gobeithio fod pobl yn neud i pres ffordd na allan o'na bo. Ti'n byw yn ei peth nhw, bydd y lladd cwmni fel Twitch, bydd y lladd yn gallu really i neb creu y Twitch nesa, y Google nesa, yr gwasanaeth nesa, oherwydd ti'n byw o fewn byd nhw, dod. Dyna net Google efo YouTube yn lle cynta'r, ti'n ffindio y maes yma lle mae bobl yn creu stuff a ti'n exploitio fo. Dyn ni wedi troi fyny bach o gaming podcast fan, cos un o'r stories arall gen ni ydy like epic story yn Kotaku, sydd Publication Games, amdan game diweddara Bioware, sef Anthem, ond ddim hyd yn oed dyna ddi enw fo fod, ond oedden nhw wedi newid yr enw fewn dyddiau, a mae gymaint o bobl sydd wedi bod yn gweithio ar game ma, dim yn y sal, mae'r game yn ofnadwy. Yes, dwi ti wedi cyrraedd yn bellach yn y stori ma, nag ydw i, cys mae hon yn massive. Dwi'n siŵr dwi wedi gwario te awr yn arian ar hynny. Ond mae jyst yn swnio fel stori massive. Nath o gael ei gyhoeddi yn... dwi'n siŵr na beth o'n oedd E3 yn 2012, sydd 7 blwyddyn yn ôl. Waw. Ac oedden nhw'n danos sort of renders a falle adeg yna, be oedd y game a mynd i fod yn wahanol i bob dim arall, ond oherwydd y ffordd oedden nhw'n mynd ar lôn, oedden nhw'n mynd, mae'r byd gaming di newid oherwydd pethau fatha PUBG ag Fortnite i'r online shooter maps, first person, sort of games. A mae oedden nhw'n datblygu'r game lle oeddech chdi'n gorau mynd allan i'r byd ma ag yn gorau trio byw am mor hir y ti gellu, sort of Fortnite, ond ffordd ma wahanol. Survival mode. Ie, mae fwy fatha, hwnnw mewn ffordd, just gweld faint o hir ti'n gallu para, a ti'n cael spacesuit, ag mae yna bethau allan yna sy'n mynd i ladd chdi, ond ti'n gallu teamio fyny efo ffrindiau i drio cael mwy o resources a felly fel la. Ond maen nhw wedi bod yn newid dros y blynyddoedd dwytha, wedi bod yn newid y ffordd mae'r game yn mynd, ac maen nhw wedi bod yn lladd i hynna'n, lladd y staff, basically. The drones sydd yn just yna'n, just yn dredio mynd i gwaith. Dydy just y byd yma sydd ddim yn iach o fewn creu games, lle maen nhw'n meddwl na byd o os ti'n neud all-nighter, ti'n fatha hero type. Ti'n gweld yn ffilm Social Network, Facebook, neu hyd yn oed comedy Silicon Valley, lle maen nhw just yna fo canu Red Bull a stwff yn cadw nhw fynd am ages, ond mae hwnna'n cymryd y pes, ond mae hyn yn neud ac o wir, a dwi'n just fatha, diolch yn sustainable, maen nhw fatha factory workers, Ond byd creadigol di fod hefyd yn a fedri dim fod yn creadigol.
modau fel na. Na, dwi'n rhaid amser chdi feddwl amdano peth yn iawn. A mae fatha fod nhw efo yr hierarchy system ma, lle mae rwy'n yn y top wedi dweud, tywod, nawn ni ddim explorio'r syniad gwych ma oedd gyn hein o wneud gêm hollol wahanol i'r byd, ond mae rhaid i ni adaptio a mynd y ffordd mae y games eraill mae'n mynd, ac wedyn mae pobl yn dweud, be? Dwi'n eisiau gwneud yna, ac tywod, mae jyst yn hollol failure. Cos dyn ni, Bryn, dwi'n gwybod faint o gamer wyt ti. So, nes i, dwi wedi cyfadden hyn ers cryn dipyn amser wan bo fi ddim really yn person sy'n chwarae games. Swn i'n really disgrifio hyn fel filthy casual. Dwi'n ffordd sy'n i'n disgrifio hyn. Mae hwnna'n well na fod yn gamergator. Wel, union. So, dwi'n really wedi tynnu'r games i ffwr o'r cyfrifiadur oedd gennau, mi oedd gennau cyfrifiadur jyst i chwarae games gen i neu Skyrim a balli, ac oedd hynna'n nipyn o hwyl, ond eto, mae'na lot o shit arall i wneud allan yn y byd na, mae'n nipyn o hwyl. Ond i'n gweld rhywun, ryw nonsens o do meitlu di gael o sylwyd o fo ar Twitter, mae'n rhywun dweud, oh, you can't call yourself a gamer, you play 100 hours on a particular game, well, fuck that, some of us will play 300 plus hours. Great. Really? Mae'n 13 diwrnod ti di gwario ar wneud hynna, lle sa ti gallu bod yn mynd i'r theatr, gallu bod yn gwaith. Just y mentality na, fod o yn siarad fel na, hwnna di'r broblam, de. Di meitlu, just gael sylw. Na, ia. Rhaid gael bod pobl yn meddwl. No way. Na. Cys dyna beth, efo B-Games, a dydyn ni ddim yn like, sefyll ar traed bobl fel, bobl sydd actually yn fel, mewn i'w games ac yn chwarae loads. Do your thing. Fideo 8? Fideo 9. Fideo 8, oh my god. Fideo 9. Embarrassing. Maen nhw'n tîm, maen nhw'n siarad, mae gen loads o bobl. So mae fan o'n lle check allan am actual games chat. Fel, mae hwn mwy amdan fel, y stuff da ni'n dod ar draws rŵan ydy gymaint o fel psycholeg, mwy, nawr, arian, sydd wastad ydy bod yn capitalism, dyn ni'n gwybod hyn, ond mae'r tôl meddyliol hefo stuff digidol just yn teimlo gymaint yn waith, mae'n fwy intense yn dydiol yn y byd ma. Stori arall ni wedi dod fyny o, da ni wedi siarad amdano fo, mae'n rhywbeth sy'n dod fyny bob wrthos efo ni, really, hefo lot o pethau, Facebook, Twitter, YouTube, yn sort of neud, well, platform yda ni ddim yma i, ferniadu be mae bobl yn rhoi arno ni. A'r ffaith, oedd hwn yn erthigol yn Bloomberg, so dwi'n gwybod faint mae'r tueddol ydi o fel Media Giants America. Ond amdan, the title ydi YouTube Executives Ignored Warnings Letting Toxic Videos Run Rampant. So, lovely headline frawachus fanna. So, mae'n erthigol fydd hon yn y show notes, just amdan diffyg YouTube I hyd yn oed drio mynd i'r afel ar toxicity sydd ar y platform. So, dyn ni wedi siarad amdan YouTube plant o blaen yn do, amdan yr quagmire o fel, oh god, fideos horrible brawychus sy'n dod fyny ar YouTube plant, just like, yn dod o fel server farms in India, kind of thing. Wy'n gyfan ni hefyd yn hacio'r iaith rhyw 2 flynedd, 3 blynedd yn ôl, Leighton Andrews sôn am yr angen I platforms bod yn mwy atebol I yr cynnwys sydd anna nhw. I ryw radd y fedrith Google a Twitter ddim really cuddio tu ôl I hynna am llawer hirach. Twitter beth bach yn haws iddyn nhw'n neud, chys bod nhw'n really byr y platform, ond mae Google mae'n dechrau mynd I fewn i'r busnes o creu cynnwys hefyd ac yn rhoi pwyslais ar cynnwys I hunan o fewn gwasanaethau hunan, so mae nhw'n really angen cymeru mwy o
mwy o gyfrifoldeb a beth sy'n mynd ymlaen. Ie, fel da ni'n gweud, mae'n gymaint o fel ymgyrchwyr ar Twitter, lot o fenywod nodweddiadol arno fo, yn dweud, does gan, nyn wedig Twitter, ond yn amlwg efo'r erthigol yma, da ni'n edrych amdano fo'r YouTube a'r holl ffieidrwydd oedd gen ni efo'r ymysodiadau tyrfysgol yr ymysodiad tyrfysgol yn Seland Newydd, yr ffaith does dim diddordeb mewn mae'r busnes wedi sgeilio mor uchel efo nhw rwan. Mae wedi mynd mor enfawr. Doedd y problemau yma ddim wedi cael ei gweld na'i gwynebu reit ar y dechrau. Diolch wedi cael ei bildio fewn i'r platfformau yma. Wrth gychwyn fyny. So wedyn mae trio cael fel, mae gen i tîm o fel gant o bobl yn mynd trwyddyn nhw. Like, pan mae gen ti fel diwrnodau o werth o fideo mynd fyny bob eiliad, dydy hwnna ddim... Ond nath ni siarad amdan tro dwytha, amdan y pobl mal yn gyrreist yna. Ar Facebook yn de. A'r ffaith bod burnout yn frawychus. A bod nhw'n mynd i ryw radd a dechrau coelio'r stwff oedd nhw'n edrych ar, cos oedd nhw'n just yn edrych ar fod bob dydd trwy dydd. Mae'n rhywbeth sy'n dyfynu bob wythnos efo ni rwan, neu bob penod. Mae'n erthgol ddiddorol i ddarllen o ran pan ti'n gweld unwaith eto fel un o'r quotes gen gweithiwr oedd fel bydde pennaeth YouTube, bydde hi byth yn she'd never put her fingers on the scale, said one person who worked for her. Her view was, my job is to run the company, not deal with this. So y cwmni, a ti'n gwybod capitalistiaeth, dyma sut mae o'n gweithio, ond pan mae'r peth yma yn gymaint o ran o'n bywydau ni, a does dim atebolrwydd, mae pethau fel Brexit yn digwydd, mae pethau fel dinistrio ffydd mewn... Mae di digwydd efo ni, mae dinistrio ffydd mewn newyddion, mae'n dinistrio ffydd mewn fel gwybodaeth, does? Wel, so ddari nhw greu rîli'r... so ddari Google dinistrio'r model hysbysebu oedd y wedi bod yn syliedig ar y pryd, heb rili ystyried... Lle i ryw radd oedd yn anodd iddyn nhw edrych yn y bell ymlaen a beth am di digwydd, ond ddi troi fewn i'r pay-per-click sydd yn feddwl mae o'n rhoi mwy o bwyslais ar y stwff mwy o brawychu sydd dynnu sylw mewn, a hynny rili sydd wedi cychwyn yr belan mynd lawr, ac heb rili ystyried oedd y model gwell o'n neud o. Mae stuff fel dwi'n ffindio'n hun yn gallu delio hefo lot o hyn, achos mae'r stuff ma'n unprecedented, a mae hwnna'n hollol amlwg, ond dwi'n licio edrych ar pethau mewn cyd-destun hanesyddol, a dwi'n darllen stuff amdan gwleidyddiaeth the long 18th century. So fel gwleidyddiaeth fel adeg Queen Anne. So dwi heb weld The Favourite, dwi really eisiau gweld The Favourite, ond dwi heb weld o eto. So dwi'n darllen... Ffilm odd iawn. Mae'n swnio'n ymwneud. Yorgos Lanthimos, wrth gwrs mae'n odd iawn. Mae'n swnio'n briliant. So dwi'n darllen biography o Queen Anne, ond o'n i'n disgwyl rhywbeth fel The Duchess. Dwi'n licio bach o barnstorming, kind of biography, filmic kind of thing. A dy'r llyfr yma, oedd ar fel Amazon Daily Deals, Kindle Daily Deals, ac o'n i just fel, cool, ydych yn greu. Na, like biography hanesyddol ydi o, a mae'na gymaint o gwleidyddiaeth yna, mae o mor boring. Ond y mwyaf dwi'n darllen amdan, like gwleidyddiaeth yn yr 19th ganrif, mae'n net, fel y busnes ma o Tories a Whigs o gen ti, so oedd y Tories gyd yn fel Anglicans, gan i gadw'r Church of England, ac oedd y Whigs gyd bach mwy fel, gallwn ni gael bach mwy o'r rhyddid, like, beth am ei fel non-conformists o bobl yr allan, a wedyn, ond oedd y ddau ochr yma, right, just oedden nhw methu siarad efo'i gilydd, bydde ti wastad yn goffo mynd i dy Tory coffee house neu dy Whig coffee house. Oedd bobl ddim yn ffrindiau. So mae'n neud i fi ddim fel, mae yna split lawr ganol Prydain, fel Lloegr fel oedd yr adeg yna. Ac mae hyn i gyd yn digwydd eto, a dwi fel... A dwi'n gwybod hwnna, mae'r printing press wedi dod, wedi disruptio pethau. A dwi'n credu bod stuff digidol wedi newid pethau yn
llawer cyflymach na bethau fel na. Na'r technologies hanesyddol. Da ni yn yr fatha'r... berw'r peth rwan yn dydyn ni. Ond mae'n really helpu fi edrych ar bethau mewn cyd-destun hanesyddol. A hefyd, un o'r theories fi ydi, wel, oedd hyn i gyd yn digwydd yn Llundain ac oedd o'n bwysig gan i bobl Llundain, a fysa fel yng nghyn-deidio fi yn fel Rhydymain, neu fel, bydde fod i effeithio nhw. Cos erthygl arall dwi wedi rhoi fyny ar y notes ydi, boi, ydi just basically, di 2 flynedd yn ôl, di penderfynu mynd hollol off y grid, di rhoi fyny ar fel trydan y bethau, di adeiladu tŷ i'w hun yn Iwerddon, a just wedi fel, mynd, na, ffwcio trydan, ffwcio technoleg, dwi'n mynd off y grid. A dwi'n gwybod beth chi guys fel, dwi'n gwybod chi wedi cael sians i edrych ar yr erthygl, fel, yes, o ti'n deud falle bod ti wedi cael look arno fo. Do, mae o, wel, fatha oedd chdi'n deud efo'r mae fatha printing press thing wedi revolutionisio, fatha, wel, dyna pryd oedd yn deud, it was the best of times, it was the worst of times. Fatha, mae technoleg rwan yn fatha, mae'n absolutely amazing, ond Jesus, mae o mor annoying hefyd. Like berig a stwff ti'n ma? Ag, so oedd o'n erthigol diddorol i bod y boi ma just wedi cael digon ag eisiau just rhoi go arni i weld sut fysa fo i fy iechyd a i just iechyd meddwl os dwi'n mynd just all out, ddim just slow bach, mynd off pethau, ond just dechrau cael baths mewn tŵb a tywall dŵr oer dros y men, a peidio gallu just pigio lawr i shops yn ôl bagio te a balli. Ag oedd yr erthygl yn neud yn swnio fatha fod o mae mindfulness iddo fo lle ti'n gorau cael app rwan i wneud hynna. Mae just yn rhywbeth sydd yn daily occurrence iddo fo lle mae o yn pigo rhywbeth fyrdd i fyny ac yn astudio fo yn cymryd i amser i wneud bob dim yn mynd am dro pan mae o eisiau mynd am dro ac yn wneud pethau, ond oedd na thing yn sticio fy mhen i trwy'r holl beth fedrith pawb yn y byd just switcho a newid i byw fel a ta dydy o ddim yn bosib, hyd yn oes a chdi cymryd pawb yng Nghymru 3 miliwn o'n ni ac just gwasgaru ni allan fel fod na fwthyn bach yn bob man ac fod pawb yn trio byw fatha y person yma a fod yn fatha mwy cymdeithasol, helo person yn y cae draw fancw, fysa fo'n bosib ti'n bod. Be oedd swydd y boi ma cyn iddo fo mynd i ffwrdd? Di o ddim yn deud, mae'n deud, I'm reluctant to write much about the big picture reasons why I decided to reject tech. Over time, I found my reasons slowly changed. But dwi'n credu, mae Mark Boyle, di enw, os ydych chi eisiau edrych ar fyny hwnna'n y Guardian, yn Tech Guardian. Dwi'n credu, o be o'n i'n edrych, mae o yn... Oedd o yn dwi'n credu oedd o'n gweithio yn y maes kind of tech-ish, dwi'n credu. Mae'n swnio fi fod o'n o redwydd efo, os bod yn gallu talu i adeiladu'r bwth mae hyn. Wel, ti'n meddwl beth mae di wneud? Di adeiladu fo allan o bêls, fel, so mae di adeiladu tŷ allan o fel bêls gwyllt. Mae di mynd yn hollol fel, mae di basically llyfr glas nebwy o. Do, hwnna oedd yn atgoffa fi o. Ond eto, dwi'n teimlo bod hwn yn rhywbeth mae rhywun efo pres wedi penderfynu, byw nhw. Mae hwnna'n... It'll be a wheeze. Mae hwnna'n wir. Di o'n really rhywbeth... So fe ti afforddio i dropio allan o'r gymdeithas am 2 flynedd. Gwych. Ond dim just erthygl oedd hwnna ci, mae hwn yn outtake o'r llyfr mae wedi sgwennu, sy'n mynd i fod ar werth. A wedyn... Dwi'n cymryd na sgwennu ma di wneud erioed. Wel, so mae di gwared 2 flynedd yn sgwennu'r llyfr ma, gret. So, dwi'n di really di
Daniel Day-Lewis yn byw fel cymeriad am oes pys fel ymchwil. Dyna be mae'r bwynt i wneud. Diolch really... Os o mynd i ffwrdd neu ti'n go iawn am rest o fwy, a sa'n ni byth yn clod o dan fo. Falle, fel ti'n dweud... Mae'n neud o fel ffasiwn, mae o. Diolch yn neud o bod o'n actually trefnu... Mae'n o'n, look at... I'm making a wind up... I'm holding a mirror to society. Have we come to dependence? Mae'r ffordd mae'n sgwennu, dwi'n gwybod sy'n ni'n deud am hynna, achos mae'n pysgota am i fwyd, mae'n gwneud pethau. Fel y ti'n sôn cynt, yes, fel mae'r llyfr glas nebo kind of nes ohono fo yn apelio gymaint i fi, mae fel... Am fod yn y diwedd y llyfr yna, spoilers, mae pobl yn dechrau dod nôl yr hofrennydd a falle, a mae hi jyst fatha, dwi'n misio hyn digwydd, dwi'n licio ffordd dwi'n byw, ac dyna'r argraff o'n i'n gael o'r erthigol yma fod, mae o wrth i fodd yn byw fel mae o, a ddim awydd o gwbl fynd yn ôl, hyd yn oed cael gafal ar unrhyw fath o bywyd modern. Mae'n bosib i ni fyw fel a heb gorfod mynd i ben draw byd. Mae hynna'n wir hefyd. Dyma ddewis, dyma ni'n mynd... So fydda ti ddod i nabod y pobl sy'n byw drws nesaf, fydda ti fod yn meddylgar a lle ti prynu dy fwyd a balli. Mae o'n bosib i wneud. Ond fatha'r, oedden ni'n deud, ych ti'n sôn am y boi na, ti heb di rei 300 awr i fewn ar y gêm na. Y broblem ydy'r fod pobl ddim yn sylwi fod nhw'n addicted i'r stwff ma, constantly, fatha, ti'n gallu cael screen time thing ar dy ffôn yn deud how many pickups today. So ti'n cael, bloody hell, dwi wedi pick up fyny 40 gwaith heddiw, just ac idly scrollio trwy Twitter i weld beth sy'n mynd ymlaen. Dwi'n gwybod dwi'n deud hyn fel bob penod, ond fel dwi wedi really bacio off lot o hwn. Dwi'n gweithio rhan amser a rhan o swydd fi ydi gweithio ar social media, so dwi'n goffa logio fewn iddo fo, ond dwi'n neud o, mae fel office hours, dwi'n neud o in office hours, pan dwi ddim yn y gwaith, dwi wedi ffindio fo'n really refresh, dwi ddim yn chasio fel, be mae ffrindio fi'n neud, be pobl neud, a wedyn bob un hyn fyddai yn picio fewn i Instagram, fi rwy'n di deud fel, fel, dwi'n ganddo Judge John Hodgman podcast, mae fel, and you can see the evidence on our Instagram page, so fyddai'n logio nhw fewn. A wedyn, mae'r dim anxiety, mae hwnna'n air cryf amdano fo, ond mae'r, yn dod syth nôl i fi, cos unwaith dwi arno fo, dwi'n cael gweld yr holl pethau hyfryd, mae'n ffrindio fi wneud, a mae bobl dwi'n abod yn wneud, a dwi'n teimlo fel bod fi wedi colli gafel, ar just bod yn plugged in i be mae bobl yn neud. Ond eto, bys ni mor reidrwydd yn siarad efo'r bobl ma, so ni just yn consumio nhw. So dyna un peth dwi'n gweld, bod fi'n byw mewn dinas a mae'n gymaint o bobl o gwmpas ma, just gennau ddim lot o fel day-to-day interactions hefo bobl, ond beth sy'n really nice ydi, achos bod fi'n mynd ar y bike, dwi'n baicio i'r ysgol bob dydd, so mae fel milltir a hanner yna, milltir a hanner nôl. A dwi'n gwirioni ar neud o, mae'n gret. A dwi'n endio fyny yn fel wafio'r bobl, a ti fel, Mrs Lollipop, a ti jyst yn dweud, a ti gweld hai bobl cerdded i'r ysgol. So dydy hein am yn meaningful interactions, ond maen nhw'n person i berson interactions. Dwi'n mynd i ddeud fel bike friends hefo un o'r boys y bins, cos bob dydd Mawrth pan dwi'n seiclo, mae'r boys y bins right yn ganol y ffordd, a dwi'n goffod wneud like hand signals fi efo fel plentyn ar y cefn, just yn mynd, I got the heibio, a mae fel, oh I love! I was like, thank you! A mae hwnna'n rhywbeth, like, ti fel, oh my god, mae hwnna'n real human interaction. A dwi'n colli hynna, cos o'n i'n dod o pentre a pethau, dwi wedi ffigur allan bod hwnna wedi bod ar goll lot efo fi, a mae gennau ffrindiau, ond maen nhw gyd yn really brysur. Mae gen nhw gyd blant a dyn nhw'n byw wrth ymyl fi. A hynny di'r beth mae'r gallu yna i ni wneud o, just i ni fynd a wneud o, so dwi wedi sylwi efo trio trefnu yn Llundain, mae'r gallu rili i edrych arno fo dweud, reit, dwi'n wedi cyfarfod efo'r person yma, da ni'n mynd i'n cael rhywbeth yn y dyddiadur, da ni'n mynd o, os da ni'n methu wneud o,
Ti'n diwedd y byd, neu gyfarfod eto'r mis nesa. A ti'n dweud efo'r apps a falle, mae'r mindfulness, y syniad yr apps ydy cael ni mewn i'r peth, mewn i'r practice, mewn i'r ffordd o wneud o. Y drws ydy o, rhaid i ni wneud y dewis i fynd trwyddo fo does. Mae rhaid i ni dewis wneud hwnna bwysig i ni a ffocus ar beth sydd actually yn bwysig yn y bywydau ni. So, gymaint o gytuno fo hynna fel dwi dal yn darllen llyfrau Buddhist philosophy ar hyn o bryd a mae hwnna di really impactio'r fel sut ydw i'n delio hefo stuff gwleidyddol fel so na i just darllen chydig bach allan o'r erthygl Mark Boyle ma. Some suggest that this approach hynny ydi just gadael a troed y gefn ar dechnoleg hyd yn oed fel trydan a bethau. Some suggest that this approach is selfish, that I'm turning my back on global problems, and perhaps they're right. But I'm not sure a tweet from me about Brexit would help the world more than rolling my sleeves up and doing something that's useful here and now. A mae hwnna, a ni just fel, hwnna beth ia. Like, as allai weld rhywbeth ymlaen i, physically, sydd angen i wneud, dwi yn. Ond, mae yna bethau sy'n mor fawr, dwi just fel, dydw i ddim yn ymgyrchydd, dydw i ddim yn genius, dydw i ddim yn rwy'n hefo clout, dwi just yn mynd i allu wneud beth sydd yn sffer bach fi. A di hwn, di hwn ddim yn technology thing, mae hwn yn kind of philosophy bywyd thing. Ond hefo dydy, da ni'n cuddiad tu ôl i'r dweud, bai technoleg ydy o, technoleg sydd creu hyn. Na, ni sydd dewis. Humans, fucking humans. Yn y fformat, da ni di deud, da ni di penderfynu bod yn hawsach wneud cysylltiad dros Twitter neu a dydy yn ytrach na achos bod o'n mae'r friction o'n fynd i fewn i'r o cael y sgwrs na rhwng dau berson ar Twitter yn teimlo lot yn haws ond da ni wedyn yn meddwl wel actually dydy o ddim mae'r gost yn diwad yn uwch na bod ni just yn neud yr ymdrech i ddeu helo i'r dyn bens neu bod ni'n dod i nabod y boi sydd yn y siop dros nesa. Mae'n beth, sorry. Wel, mae gyd bob tro'n dod lawr i, dwi'n meddwl, mae'r boi ma diom yn deud o gwbl pam oedd yn mynd i ffwr, ond wedi dychmygu fod eich fod yn rhywbeth i wneud efo idiots ar yr internet sydd yn reid hard time i bobl ag sydd yn spoilio bob dim i bawb ag ma' nhw'n bob man os ti'n mynd i pub i cael quiet pint efo dy fet mae yna idiot yn gallu troi fyny a spoilio'r noson i gyd does so ma' Yna'r thing pan ti'n gweld nhw wyneb wrth wyneb mae gymaint yn wahanol na i neud i fewn efo just un erthgol arall cyn yr after party achos dwi'n ymwybodol da ni'n rhedeg ar awr yn barod. Sorry guys. By me sort of so. Erthygl oedd Sarah Hughes, friend of the show, wedi ddarllen ar Wired. Eva Galperin, so mae hi'n fel bennaeth o'r Electronic Frontier Foundation's Threat Lab. So basically, super diogel, interneti, awesome hogan. A mae gen hi wallt fioled arbennig yn y llun yma, so dwi jyst yn parchu hi gymaint mwy, cos mae'n really cool. Ond mae hi wedi fflygio fyny pam math really, really pernicious a horrible o stelcian, sef fel stelcio digidol, ond fel apps fel sy'n compromisio ffôns partneriaid, so fel digital ti'n fel ti'n cael digital abuse bron y bod, so ti'n gael efo. A mae'r erthygl ma'n ydy really dod o rhywbeth yn sylw fi, ond i ddim yn gwybod amdan, twyd, fel dydy, achos bod oedd hi'n deud, mae'n gofyn i Apple wneud mwy, achos dydy nhw'n gadael i ti roi'r antivirus ar dy ffôn, achos maen nhw'n credu, maen nhw'n dyle fod hwnna, dim byd sy'n dod trwy'r App Store yn gwneud hynna, ond mae'r stuff ma i gyd mor dyn
jailbreaky a just y ffaith, mae rhywun sydd yn hapus iawn i compromise y ffôn ti'n roed arno fo, ond bys gen ti'n syniad a bys ti'n methu amddiffyn dy hun rhagddo fo. So dwi'n gwrs gathoch chi olwg arno fo, oedd o'n sicr yn rhywbeth o'n i ddim yn gwybod amdan, ac yn rhywbeth really brawychus y mwyaf ti'n darllen amdano fo. Do, dwi wedi darllen yr erthigol, ond dwi wedi clywed amdan be mae swnio fel beth ti'n siarad amdan mae yna gwefannau allan yna lle oedden ni siarad amdan hyn diwrnod y blaen ar lle fo Facebook di defnyddio i enterprise accounts nhw i installio apps efo consent teenagers i gyd ar ffôn, ond ddim trwy'r App Store, ond trwy enterprise account Facebook. A wedyn mae yna gwefannau llwyth o'n nhw allan yna sydd, oherwydd mae nhw wedi cael yr enterprise fatha certificate mae nhw'n distributio apps sydd yn, lle ti'n gallu cael ffilms o flaen llaw a falle, ac bob math o pethau, games illegal sydd rip-offs o pethau eraill a stwff fel la. So mae'n swnio fatha, dyna ti'n siarad amdani, lle mae... Bo hyn yn cael ei defnyddio i modd bypassio yr App Store a fo pobl yn reid stwff ar dy ffôn di ac yn dilyn beth ti'n neud heb i chdi wybod am byd amdano fo. Dyna ddo? So mae hwn yn... a ti'n gwybod dim byd amdano fo, ond unwaith eto, achos mae hwn yn broblem benywaidd bron o bod, da ni'n derbyn bod mae stelcian yn digwydd i bawb mewn pob math o berthynas, ond y rheliw mawr rhain ydi dynion yn cael mynediad i, cos unwaith mae gen ti di compromisio ffôn rwy'n, ti'n gwybod pob peth amdanyn nhw, ti'n gwybod i symudiadau nhw, ti'n gwybod i negeseuon nhw, ti'n gwybod pob peth amdanyn nhw, a mae hwnna mor beryglus i rwy'n sydd yn trio dianc o berthynas dreisgar neu triachu fi plant nhw pethau. So ni'n darllen o, gwn i fel, wrth gwrs mae hwn yn digwydd. My God, pan bod fi roed i mewn dan nhw, ond mae yna lyfr amazing sydd dod allan gan Caroline Criado Perez amdan data bias a dwi ddim yn cofio enw'r llyfr am ond really dda, mae'n allan rwan. So basically amdan y ffaith bod y byd, mae'r holl data sets mae cwmnioedd a llywodraethau yn defnyddio i gynllunio'r byd yn data sets, data dynion ydyn nhw. So mae pethau ddim yn cael eu cynllunio i ferched. Yna spacewalk wedi goffi cael ei canslo achos yna a tair menyw i fod yn mynd allan i'r gofod ac o gen nhw ddim digon o spacesuits a oedd yn ffitio nhw. Ac dio ddim just fel, mae hwn yn gyfforddus. Dio ddim yn saff. A wedyn oedden nhw'n deud oedd crash test dummies. Oedden nhw ddim yn testio crash test dummies. Oedd dynion oedd default crash test dummies. So bys y menywod y plant yn disproportionately yn cael ei anafu neu lladd mewn damweiniau, achos oedd y crash test dummies, oedd pob peth wedi cynllunio i achub dyn, 5'10", oedd yn pwyso hyn a hyn, lle fysa benywod beichiog, ti'n meddwl am fel seatbelts a stuff, hyn o ddim di designio fynd rhwng boobs. Mae just... So, yn ôl i hwn, bod hwn yn broblem mwy benywaidd, yn gyffredinol, a bod o just yn rhywbeth sydd wedi cael ei anwybyddu gan gwmnïau technoleg mawr. So mae hwn yn rhywbeth ar gyfer penod cyfan gwbl arall. Mae'n neud hwn fan. Ond oedd Sarah Hughes, friend of the show, wedi fflagio hwnna fyny ac oedd hwnna'n rhywbeth really, really diddorol ac o'n i'n really gobeithio bysa'r neges yna mynd allan i bobl edrych allan amdano fo ac i cofio cadw i ffôns nhw'n saff a chwilio am rhywle saff ac os dyn nhw mewn trafferth i drio gael help. Allai ddim cynnig ffyrdd i wneud hynna, dwi'n mor sori, ond oedd o di agar llygyd fi lot. Enw'r llyfr ydi Invisible Women, Exposing Data Bias in a World Designed for Men. Yes, ti yn alai arbennig o fa. Diolch yn bod yn feminist da, cos o'n i ddim yn cofio fo. Ond mae'r llyfr yn brain ffrwydriad. Neu os ydych chi'n gael ar Audible. Reit, yn barod am yr after party? On that happy note. Okay, bwch eich o draw.
Oh. Let's get this over and done with cyn i'r Wi-Fi crapio allan eto. So, croeso i'r after party. Hooray! Yndyn, so, Bryn, ti'n ôl hefo ni ar y satellite link o ochr arall y byd. Ie, rhyw bentra bach sy'n neb wedi clywed amdan. Hefo ddim Wi-Fi. Efo ddim Wi-Fi. London. Oh my god, this is angen after party cyn tro mas isio. Right e. Ie, dyn ni'n mynd mor serious yn y penod nesaf, oce? No way. No, bydd pethau loads gwell yn penod nesaf. Fine. After party, just llun o Capten Marvel, ti di roi fy nist. Oh, seriously, da ni'n mynd i... So fel, dwi ddim eisiau trafod yr internet fel shit Isio show. gofyn tha chi, o'n i. Ie. Oherwydd, nes i ddarllen yr erthigol ma. Yr erthigol ydi The Nerds Who Hate Capten Marvel. Right. A nes i ddarllen o heb weld y ffilm i ddechrau ni. A dwi heb di ail ddarllen o ers yno. Ond oedd na stories mawr yn mynd rownd yr internet doedd fod oedd Rotten Tomatoes, oedd na lwyth o bobl mynd arno fo ac yn marcio fo hyna'r seren neu 1% neu rhywbeth bynnag. So, i tynnu'r average ratings i lawr. Ac oedd Rotten Tomatoes yn gorfod newid y ffordd oedd eu system nhw'n gweithio fel fod oedd neb yn gallu reid review i fyny tan oedd y ffilm wedi dod allan. Ac nath website Letterboxd wneud yr un peth hefyd oherwydd nes i sylwi ar hwnnw fod pobl yn dechrau mynd arno fo a crapio dros y ffilm i gyd. Wow. Ac o'n i just yn chwilio am atebion ar yr internet yn dan, beth sy'n mynd ymlaen? Mae yna ffilm allan efo female superhero. Be di'r issue? Da ni wedi cael Wonder Woman. Da ni wedi cael ffilm really gwael Catwoman. Mae hwnna flashback. Ond be di'r thing efo Capten Marvel? Dwi'n gwybod na'r un cynta yn yr MCU ydi i cael. Mae hwnna ddiddorol, cos dwi'n cofio... Falle bod y backlash fel yna. Dwi'n cofio backlash fel yna ar Wonder Woman. Mi oedd na pobl wedi bod yn gofyn cwestiynau i Brie Larson amdan sut oedd hi'n teimlo yn y rôl. Mi oedd hi wedi dweud rhywbeth leid o bod hi'n poeni beth oedd Hedyn yn ei 40 a dyn gwyn yn ei 40 yn meddwl o'r ffilm bod hi'n efo diddordeb oedd bod merch ifanc yn mynd i gweld uwcharwr ar y sgrin a gallu bod yn barod i yeah, that could be me too. Ag o'n a lot o'r whiny man babies ar yr wen deud ma Brie Larson di hi'n licio dynnu o'n gwen ma hi'n shit. So yna rhywun pobl fos ni'n deud ar Gamergate crew yr whole lot yr alt-right red pill weirdos. Anyway, dwi'n quite yn siŵr pan bod fi wedi cyffyn nhw. Anyway, na. So Mae yna ddau beth fan hyn, yn does? Cos mae Marvel wedi bod yn really araf ar dod â'i cydryddoldeb. Ond fel, cydryddoldeb, ond o ran mae yna gymeriadau benywaidd amazing i ddewis ohonyn nhw, a dyn nhw ddim wedi cael... Mae rwy'n fel Scarlet Witch yn gymeriad spectacular, psycholeg, yn bonkers, ond mae hi'n cael fel falle combined screen time o fel 10 munud yn y fel 3 ffilm mae wedi bod yn efo. Wel, un o'r highlights o'r ffilms eraill i gan fod ma ba fi wedi bod, da ni fyny i wan Civil War da ni'n gwylio fori. Dio erioed wedi gwylio nhw i gyd, dwi wedi gweld nhw i gyd. Amazing. So mae o ar frys i ddal i fyny ar erbyn Endgame, ddod allan y cinema. Ond mae beth yw nhw'r cymeriad a Black Panther, na? Na, Black Widow. Mae cymeriad hi'n sefyll allan i fi gymaint yn y ffilms eraill. Mae soldeb really amwys, really fel spy. Pam dos am ffilm di bod yn barod efo just... Dyn nhw'n gwybod be i wneud efo nhw. A spoilers ahead, dwi dal yn teimlo hynna ar ôl gwetcha Capten Marvel.
dwi ddim yn teimlo bod nhw'n gwybod be i wneud, achos ti'n eisiau just cymharu Capten Marvel a Wonder Woman, cys mae yna ferched yn efo. Mae nhw'n dau ffilm hollol wahanol. Oedd. A mae'n gymeriadau sy'n mewn gwahanol pwyntiau yn ei siwrnad ydy. Mae ffilms mae channel brilliant ar YouTube. Mae YouTube film essays yw fy jam. Dyddi yma. A mae yna channel breaker enw Patrick H. Willems, a mi oedd i wneud tair epic, like hanner awr video essay amdan pam bod y Marvel Cinematic Universe yn teimlo braidd off. Dwi di gwylio part 3. Like, gwasio ddau dyn, mae'n greu. Fysa ti'n lyfio, mae gen i un pen o just ar colour grading, no? Fucking part 2, man. Watcha fo. Mae nhw just fatha plate safety o'r holl amser. Oedd Capten Marvel... Hwna di'r un amdan y musical score hefyd. Ie, yr un boi. Mae'n briliant. Cos mae'n caru'r ffilms yma, a mae'n dweud, ond dyn nhw'n mynd cyffwrdd ti, tyma, achos oedd o'n dweud, look, dedwch beth ydych chi isio amdan fel y rhai cynta, ond oedd Iron Man, Thor, Captain Marvel, First Avenger, oedden nhw'n seithio nhw ar ffilm, mae na emotion, mae yna beat, mae yna bethau yn rheina sydd just ddim yn dod yn lleill. Mae'r lliw i gyd wedi mynd, mae'r diddordeb i gyd wedi mynd, ac deimlo si hynna'n Capten Marvel. O'n i'n barod i grio, o'n i'n barod i deimlo, ac o'n i just fel, na, dio ddim... Ti'n cymharu hwn i Iron Man, ac mae o just yn warthus. O'n i'n really siomedig, a do'n i ddim eisiau bod. Yn union, o'n i di mynd i fewn i'r cinema... nath fi Cynan a Shari fynd, nath Arian y ferch ddim dod, oedd hi be oedd hi'n neud rhyw party neu rhywbeth, mae'n siwr, ond oedd hi eisiau gweld o, ac o'n i really eisiau gweld o am fod, female fucking character kicking ass on screen fatha, ond o'n i falch nath hi ddim weld o am fod Oedd na 10 munud, 5 munud ar y diwedd, lle mae hi yn cael fel, mae'n mynd yn nuclear, ac o'n i fel, hwn dio! Ac o'n i just fel, mae'n amazing. Ond eto, doedd dim stakes, doedd dim build-up. Oedd yr holl directing yn y darn ola na, oeddech chdi'n gwybod lle oeddech chdi, lle oedd hi'n mynd, oedd o just... yn rhoi chdi off eisiau gwylio fo, lle mae hwn di gallu fod yn super amazing mewn dwylo rwy'n unwaith eto, mi na i gymharu fo hefo Wonder Woman, cys gerddys i fewn i Wonder Woman a gries i o fewn yr 20 munud cynta, cys oedd o'n dangos a mae'r cymeriad yn holl wahanol, ond dyle bod fi di teimlo'r un peth, achos oedd na ddim build-up i fel backstory Carol Danvers. Oedd backstory hi, just flashbacks o fel, like pawb yn deitha hi, gall ti ddim neu hyn. Whereas, dwi'n cofio yn Wonder Woman, oedd just y ffaith bod fel yr holl gymuned yma just yn fenywod. A bod i existence nhw just yn... Ac oedd yr syniad bod i'n methu nid oedd o ddim yn gwestiwn, oedd o just fatha, amlwg rhaid nid, pam so'n hyn yn thing. A dwi'n gwybod, achos mi oedd yna emotional stakes yn Wonder Woman, o'n i'n teimlo, efo'r ffaith bod, be oedd y ffaith amdani hi, doedd hi ddim angen rwy'n i ddeithi hi bod hi'n gallu neud o, oedd hi just fel... Wel, dyma pwy ydw dwi yn gallu neud o. Lle oedd yna gymaint yn backstory Carol Danvers, o fel... Cyn iddi... Be ti'n cael yn stori Captain Marvel? Cos oedd ni'n siarad efo Al am hyn. Basically, Captain America ydi o, right? Ti ddim yn superpowered, ond fel... Oedd Steve Rogers yn arwr cyn iddo fo gael superpowers. Mae'r grenade scene... yn Captain America The First Avenger yn ffocin Dor Calonis ac o'n isio hwnna o'n isio teimlo hwnna eto o'n isio teimlo fel pan bod hi'na do'n i'm yn teimlo dim o fel arwroldeb hi oedd just y ffaith bod hi'n kick-ass mae Wonder Woman yn mynd i'r trenches achos mae isio torri drwad i achub pentre dydy Carol Danvers ddim yn gwybod be ydy hi mae fel Wolverine mae fel mae o'n
So mae'r... Dwi'n meddwl mae'r problem hefyd ydy, mae Marvel one yn y pwynt lle mae gen nhw lle mae nhw angen i'r stori fod erbyn yr ffilm yma. Mae gen nhw'r fformula lle mae nhw'n gwybod, reit, part 1, right, yn y first beat, mae rhaid i hyn ddigwydd, yn y ail beat, mae rhaid i hwn ddigwydd, yn y trydydd beat, mae rhaid i hwn ddigwydd. Dwi'n really siomedig, a do'n i ddim yn, ti'n mo, erbyn faint 20 ffilm fewn, ti'n disgwyl bo hyn. A da ni'n nabod y fformula off by heart, da ni'n gwybod erbyn yn y third act, da ni'n mynd i cael un grŵp yn ymosod ar grŵp arall. Mae'r ddau grŵp mwy na lai yr un grym a'i gilydd ag... A ti'n gwybod, da ni yn mynd i fynd i watch Endgame. Mae pawb mynd i fynd i watch Endgame. Ti eisiau gwybod, achos mae o fel mystery box ma. Ond y ffordd nath Capten Marvel orffan, oedd o edrych fatha union un problem oedd chdi'n cael efo ffilm Superman, lle mae o'n indestructible, ac yr argraff oedd chdi'n cael o pwera Capten Marvel ar diwedd y ffilm oedd fatha, so'n byd yn mynd i eich stopio hon. A mae hwnna'n teimlad greit, ond oedd o ddim yn ystywed yr Americanwyr, it wasn't earned. O'n i ddim yn teimlo fel, achos oedd y ffrind hi, a mae gennym ni gymaint, a mae yna bobl sydd llawer clyfrach na fi ac yn gwybod lot mwy amdan hyn yn gallu siarad amdan, like, black sidekick. Oedd hwnna bach fel, mae bobl di wastad yn cael bod y sidekick, am fel, oedd Maria Rambo, neu, beth enw, so Rambo, oedd like, cydweithio, oedd hi just yna i fynd, you were a hero, like, before you were, like, a superhero, neu whatever. Ond oedd hi'n well yn ei rôl na oedd, beth yna Brie Larson. Ti'n meddwl? Dwi'n meddwl. Oedd Brie Larson, just, mae hi'n actores hanhygoel. Ond oedd hi ddim yn cael, like, oedd hi'n cael ei cyfarwyddo i fod fel, ti'n amnesiac, a just active fel amnesiac. Ac oedd hi'n cool, oedd ti'n cael fflachiadau o fel cymeriad cool, ond fel, o'n i'n teimlo attachment iddi, lle o'n i'n teimlo... Na, o'n enaid yn am ryw reswm. O'n na ddim. A dwi'n wyndro beth dwi ddim yn gweld yn efo, mae bobl eraill yn gweld yn efo. Oedd na rei pobl yn trio cymharu efo yn y diwedd, lle oedd hi fatha, dwi efo'r pwer amazing mae gyd, a dwi just fatha di datblygu, dwi'n gwybod sy'n neud bob dim fel hyn. Efo sut oedd The Force Awakens, lle oedd Rey yn cael yr pwer yna diwedd i gwffio'n yn erbyn Vader Jr. Cael yr anda. Kylo, ond o'n i, actually, yn y cinema yn gwylio hwnna, o'n i bron mewn dacra pam oedd hi sylweddoli oedd hi'n gallu cwffio nôl. A oedd hi wedi sylweddoli cynt pam oedd hi'n cwffio i feddwl o, pam oedd o'n trio penetrate i meddwl hi. A wedyn oedd hi wedi troi nôl yn y diwedd yn cwffio yn yr eira. Ac o'n i fatha, oh my god, mae hwn yn amazing. Oedd yr emotion, like, a'r tensiwn yna, a nes i byth deimlo hynna. O'n i'n teimlo'n dead iawn yn gwatcha Capten Marvel. Oedd hwn fatha ista mewn bwcad hyn yn ganol cae, wedi cael disconnectio o'r grid a tywall dŵr oer dros dy hyn. Na, ddim mor exciting a tywall dŵr oer ar hyd y bendi. Olia ma na thrill ac i gael efo hwnna. Oedd e just fel ista yn y bwcad ac oedd y dŵr yn orai, oedd y tywydd yn orai. Ond a ddarnau ar y oedd hi'n hedfan, like, 30 seconds o fel hi efo i fel helmet yn fflamio a mae fel yn hedfan trwy'r gofod. Dwi'n cofio mynd, fuck yeah! Oedd hwnna'n great! O'n i yn licio y gwallt yn sticio allan. Mae hwnna just amazing. Ond oedd hwnna fel 0.1% o fel gweddill y ffilm. O'n i isio... Des na ddim... Yr unig ffilm cymeriadau Marvel sydd wedi neud i fi deimlo yn rhywbeth ers fel blynydde ydy Into the Spider-Verse. A wedyn, di hwnna'n hyd, mae hwnna'n Sony ffilm. Ragnarok, Thor Ragnarok. Sorry, Thor Ragnarok. Be oedd o, dwi'n oedd o'n ffilm igon... Iawn da. Tebol. It did the job it was set out to do. Possible. Mae'r eich bod ni'n
disgwyl gormod gyda nhw weithio, dwi'n gwybod. Mae'r syniad bod ni'n... Mae nhw'n gwmni enfawr, gallen nhw fod wedi heirio, achos mae'r Ryan Bodlediad yn Fleck, yr cyfarwyddwyr, fel indie, hippie, kind of... Mae fel Mark Webb yn neud Spider-Man, The Amazing Spider-Man. Fel, dyn nhw'n gwybod sut mae action, like ond eto, mae hefyd, mae fel, nath, beth yna fo, Cornetto Trilogy. Edgar Wright. Edgar Wright yn dangos efo dysgu Ant-Man. Yndi, mae na rhyw raddau lle fydd nhw chwarae efo fo hefyd, ond hefyd mae Marvel hefyd efo syniad o Kevin Feige a falle efo syniad lle mae o eisiau'r stori fynd. O ie, ti'n mynd gallu... A mae limit i be dydd nhw'n neud. Dwi wirioneddol yn awgrymu, os da chi heb weld yr Patrick H. Williams trioleg o fideos ma yn sgiwrio'r Marvel, o le o gariad, fel petai, watchwch nhw, ma' nhw'n sôn am pob peth dwi eisiau deud, ond gen i ddim y clyfrwch i ddeud o. Diwedd y byd, mae o'n ffilm sydd dod y llwyddiannus dros ben. O ie. Mae o'n... Ond maen nhw wastad yn mynd i fod yn dod yn nhw. Na pam dyn nhw'n cymryd dim risks. Ia, oedd o'n saff dros ben. Sut bod, dwi dal ddim yn deall sut mae Taika Waititi di cael neud Ragnarok. Mae Ragnarok oedd fel, oh my god, mae yna enaid yn hwn. Mae hwn yn crazy. Nes ti weld i tweet oedd yr oedd y blaen, lle oedd Disney di announsio. O ie. Fod yr writer-director gwleidio Guardians yn dod yn ôl. James Gunn. Ie. Ac oedd di tweetio efo quotio hwnna yn dweud, what? I thought I was doing it. Bes y Taika Waititi's Guardians of the Galaxy. I suppose mae Guardians Galaxy, mae hwnna yn un arall, nath Guardians Galaxy 2, nes i grio, a nes i teimlo'n lot yn hwnna. Wel, so dwi'n meddwl Marvel yn disgwyl i hwnna fod quite mor llwyddiannus. So maen nhw'n gadael iddyn nhw. So, weird i allan. Dwi'n classifio Capten Marvel yn yr un lle a dwi Thor The Dark World ag Avengers Age of Ultron. Dwi yn Thor The Dark World apologist. Mi gymau hwnna. Like, y Thor films yw fy ffefrynnau, okay? Dwi'n mynd i ddeu celwydd. Fe drai wylio Thor yn unrhyw beth. Fantasy sci-fi. I love it. The Dark World yn just yn... Ond mae pawb yn cwyno amdano fo, fi'n gwybod. Ond mae gen fo fel Loki yn y carchar, a mae gen fo fel... Mae'r badin shit. Mae'n betha da yna fo. Oes, yr un peth as ysgyn Capten Marvel, mae yna betha da yna fo. Ond overall, yr un peth a Age of Ultron, mae yna betha da yna fo. Ond overall movie, mae'n iawn. Mae gen ti, so mae, fel ys dweud, oedd Iron Man, Thor ag Captain America The First Avenger, oedd gyd yn eistedd tu allan i'r be oedd yr fformula, oedd hwnna dal yn ystod y pryd lle oedd y franchise yn trio ffeindio draed. Wrth gwrs. Pam nath Guardians oedd allan out of the blue a neb yn gwybod fatha. Pwy ddiawl oedd yr ein? Who are these a-holes? So wedyn yn cael ti'n cael Avengers Assemble yn dal un o fy hoff ffilms o hwnna rili lle oedd nhw'n dweud reit, da ni'n gwybod wan be di'r fformula, ond wedyn o Thor Dark World eto ni sta tu allan i'r fformula yna, a fel maen nhw wedi dod draw wedyn maen nhw'n cymryd llai o risks efo pethau yma, a maen nhw'n dweud ond nath nhw gymryd risg efo Ragnarok ddo. Ie, eto dwi'n meddwl oedd nhw'n teimlo fatha hwnna o reitrwydd yn mynd i chwarae tu allan, chos oedd y stori yna ddim really yn addasu yr arc lot. Dwi'n meddwl, oedd yn teimlo fatha oedd 99% o'r action yn eistedd tu allan hwnna. Be sy'n gret, ydy'r ffaith bod Taika Waititi yn auteur. Mae Taika Waititi yn fel, mae gen i fo style i hun. Like, dyna pam sy'n ti di lyfio gweld yr Edgar Wright Ant-Man. A bys ni di lyfio gweld yr Lord and Miller Solo. Cos oedd Solo gymaint o gachu o ffilm. Sa ti di roi rhywbeth gwahanol yn dwi'n classifio Solo yn yr un Captain Marvel
kind of solo. Oedd solo di neud fi'n flin, achos o'n i fel, dwi'n mynd gifio shit yn boi ma. Dwi'n rioed wedi gifio shit am Han Solo. Mae roed Solo a Capten Marvel yn yr un yn bwc a dwi'n meddwl bach yn gas i Capten Marvel. Mae'n hash dros ben i Capten Marvel. Ddim yn guys. What, you're travelling by yourself? You're going solo? Yeah. That's my name. Let's just Han Solo. Dwi'n roed y Solo yn yr un yn bwc a dwi'n swn i roed yr trilogy, yr new trilogy, so episodes 1, 2 a 3. Oh my god, you are going way deep there. Na. So, yn yr unig sort of syniad o bod nhw'n wanky fanservice. So, maen nhw'n dweud, da ni'n mynd i esbonio sut nath o cael ei gonfo. Da ni'n mynd i esbonio sut gafodd o'i enw fo. Dwi'n siŵr bod fi wedi siarad am hyn o blaen, right? Ond ma Solo yn neud fi'n flin fel mae Blade Runner 2049 yn neud fi'n flin, like... Mae'n amazing. Mae'n amazing. So, ond doedd dim angen fucking Harrison Ford yn efo. Like, pwy... Na! Ti ddim angen Harrison Ford yn efo. Like, inexplicably byw yn fucking weird Vegas. Wanky fanservice ydy. Ydy! It's self-indulgence. Doedd ddim angen digwydd. Doedd ddim angen! Oedd y ffilm yna yn glorian berffaith o fel eco-destruction dyfodolaidd. Anyway, hey, quick, guys. Da ni wedi bod yn siarad hir. Dwi'n siarad amdan Disgraceland. Be di Disgraceland? Dwi'n obsessed. Podcast dwi wedi binjo. Band dwi'n newydd arganfod o'r enw Elvana, lle mae yna Nirvana tribute band fronted by Elvis. Os da chi heb di weld yr fideos ar YouTube, mae werth i weld. Am fod maen nhw'n cyfuno canion Elvis efo'r un Nirvana. Achos mae hwn yn... Mae Disgraceland yn swnio. Yndi! Mae'n dod o. Mae Disgraceland, right? Mae'r Venn diagram, achos i llun nhw ar yr... Apple Podcasts, like ar podcast RSS nhw, ydy Zombie Elvis. A'r episode cynta nes i really fynd fewn i oedd like episode cynta fel cyfres Cobain a Courtney Love nhw. So basically, maen nhw'n sôn amdan like pop stars, sut mae pop stars yn fel neud stuff illegal. Ac oedd fel like story Jerry Lee Lewis just yn fucking insane, a the boy ma just yn flat out murderer. A title di Jerry Lee Lewis, The Killer and Getting Away with Murder. Yeah, cause... Norwegian Black Metal, Satanic Rebellion, Murder and Worse. Right, o'n i methu gwrando ar yr un Norwegian Black Metal, cos oedd hwnna'n fucking dywyll. Ond mae'r boi ma yn amazing. Mae fel gwrando ar fel Cameron Crowe film, mae fel hi'n Almost Famous, ond mae'r boi ma'n sgwennu fo, a ma'n llefaru fo. A mae'n amazing. Dwi di binge nhw, a mae'r gyfres, mae'r ddau benod ar Cobain a Courtney Love yn fantastic, cos nes i misio Nirvana, cos o'n i ri ifanc pan bod nhw yn ei hanterth. Bywan, fi? Yeah. 35. Oh yeah, I suppose. Yeah, so o'n i'n fel 10 oed pan bod fel... Like 9 oed. Have I told you my story that I had tickets to see Nirvana and he decided to kill himself? Sorry, oh my god. Oedd y ffordd ti di deud hwnna just fel... Oh, Christ. Dwi dal wedi... Madda iddo fo. Madda, o gwbl. O'n i'n meddwl amdano hyn o'r blaen, achos o'n i'n siarad lle yn syniad fi o y cerddoriaeth dwi'n licio dwad o, ac o'n i'n teimlo lle bod rhywbeth o'n i di dod i nabod yn bellach ymlaen yn y mywyd, achos doedd mam a dad dim rili'n efo radio tŵr o'n i cefnio, so doedd yn rili dysgu byd o i blas nhw, a dwi'n meddwl lle rhywbryd am a lot o bobl wedi cael y blaen anna fi, chos ffaith bod y rhieni nhw wedi dangos iddyn nhw Nirvana, Pink Floyd, a The Beatles neu be bynnag, oedd nhw gyd yna pam oedd nhw'n tyfu fyny. Doedd o ddim really ar un ffordd i fi. Yeah. Anyway, da ni'n mynd mlaen yn age...
ages, ond dwi eisiau sôn am Disgraceland, cys y penod diweddara ddoth i allan ar ebyll y cynta, nes i ddim twigio ar ebyll y cynta ddoth i allan, cys o'n i'n gwrando yn hi ddoe. Ges i'n absolutely pwnio gan y podcast ma. Oedd o'n amazing. So please gwrandwch ar y penod is Jim Morrison the Zodiac Killer, cos ma fucking brilliant. Oh my god. Ges i'n neud, cos o'n i fel, oh my god, da chi ys i Google fel BBC News, byd fyny ar BBC News yn hwn, pan oedd shit, mae hwn yn, oh my god, mae hwn yn terrifying. A wedyn nath nhw fel, fucking noob, you fucking got like, you wouldn't believe that a fucking podcast will do this to you, man, it's April, the first April Fools. Gan i just fel, oh my god. A just giggle anodd yn hun. Mi nath na rwy'n gael fi ar April the 1st hefyd. Da chi probably, os da chi'n gwrando na ni, da chi probably gweld Marcus Brownlee. Gan fo YouTube channel lle ma'n review o tech. Ac oedd o fel leak o'r Google Pixel 4 neu 3, be bynnag sydd nesa. Ac oedd y screen grab a bob dim, oedd y mor convincing am fod oedd wedi cael person i wneud y thing. Wow. Ac oedd o'n complete, just un screen mawr oedd o, ond efo'r camera yn popio fyny o'r ochr. Ac o'n i'n meddwl, fuck, no way fod yn mynd i wneud, mae'n stupid. Ond oedd na rhywbeth oedd o'n deud sôn amdano, be oedd o'n deud amdano fo, rhywbeth am y cameras, faint o... Mae fo'n dechrau ridi... Pe nath oedd o'n siarad rhywbeth amdan sut oedd Google yn gallu tracio stwff o felly, mae fo'n reid yr tinfoil hat mae ymlaen yn eisiau mynd, oh my god, wedi cael fi, Jesus Christ! A si'n meddwl, fucking teimlo fatha idiot wedyn. Dwi falch bod ni'n recordio hwn rwan, cos oedden ni fod yn recordio fo ar ebyll y cynta, so fe jyst i fod yn rhyw. Reit, Enid a Lucy, pwy sydd wedi rhoi hwnna lawr? Fi. Good cyfres? Nes i wylio fo ar ddamwain. Mae o ar S4C neu iPlayer. Gyn yr un cwmni chdi di siarad? Cwmni fi, dwi mor embarrassed bod fi heb fod yn watcha do. Mae o'n un o'r pethau mwyaf bonkers i fi wylio ar S4C ers amser maith, a mae werth i wylio. Brilliant, Enid a Lucy. Just a general summary o'r plot ydy dynas, mae yna stryd teras yn Llanelli, mae yna ddynas yn dysgu piano mewn un tŷ a drws nesa, mae gen ti cwpl ifanc sydd yn ffrio hyd efo babi bach, ag mae'r gwrn o ddadra bob nos yn pest gachu di wastio'r pres i gyd, ag mae gen ti Enid a Lucy y ferch ifanc, ag i siwrna nhw o fewn, dwi'n siwrna nes i wylio'r pedwerydd neithiwr ag nath o ddod i ben, dwi'n eitha siwrna hwnna oedd y diwedd y daith. Ond basically y dan cyntaf yn fod fod Lucy yn dod adra a darganfod fod i gŵr hi ar y soffa yn off i dits ar drugs, efo bag llond o drugs arno fo, mae hi'n cymryd y drugs, mynd efo'r babi, mynd drws nesa ac yn dweud, dwi eisiau mynd o yma, a wedyn mae yna siwrna mawr yn digwydd dros y 4 penod nesa, ac mae'n hollol mental. Mae'n swnio'n bril, achos mae Star Trek Discovery di gorffen, so dwi yn chwiliad am like nos Wener watches fi newydd, a dwi yn really flin bod fi heb watched a nes dwi hyd yn oed heb watched Fferm Factor Celebs. Hang on, Star Trek Discovery di gorffen? O do, dwi di cyrraedd penod, like oedd o'n teimlo fel series finale. Na, dwi wedi gorffen eto. No way? Na. Oh, yes! Yes! Oh, brilliant. Nath na rhywbeth freaky ddigwydd i fi heddiw amser cinio. Mae na actor mab y ddynas parchus sy'n dysgu piano yn yr rhaglen. Mae o yn cael traffaeth efo i'w wraig, mae'r real bitch, yn y gyfres. A mae na scene, dwi'n mysio dweud spoilio na, bedio, spoilers. ond oedd o'n boenus iawn.
o fewn fo, ac oedd o yn yr un caffi a fi gyna, ac o'n i just methu stopio edrych arno fo a meddwl, oh my god, hwnna'n really poenus daeth. Fi eisiau mynd i fyny ato fo, dwi'n mor sori am ddweud chdi'n teimlo. Si, like, trafferthion byw yn Gymru, well, definitely byw yn Gaernarfon. Brilliant, oce, diolch am y rec. Bryn, oes gen ti unrhyw awgrymiadau ar gyfer diwedd yr rhaglen? Peidiwch defnyddio Vodafone ar gyfer broadband. Hot take. Really, really cyflym. Na, beth gen ti? Na, just yn siarad meddwl trwy'r wan. Pam ti... What? Di broadband yn dod trwy'r... Tamad o... 3G ta thing? Na, di... Hardline ydi o, oedd o lot o'r atach na BT. Iawn da. Hei... Na, Wel, ei rhywbeth sydd dal yn y ddyddiadau, dos o neb di sôn amdano eto, ond mae e-lyfra efo... fuck off. E-lyfra a... Cyn i ni fynd, dwi... 12 mlynedd ar ôl pawb arall wedi prynu Kindle. Really, really hen am tenner off eBay. Gret. Mi oedd na spoiler yn ganol y sioe, os nach chi'n sylwi am fod nes di sôn amdan hynna yn ganol y sioe, yn ymwneud, dwi'n siŵr fod i heb di sôn amdan hynna. No, dwi heb, i gwybod. Fi a Kindle Dailies, mae na wefan o'r enw BookBub, a maen nhw'n fel e-bostio, right, dyma'r deals ar Kobo, dyma'r deals ar Kindle Store ti, dyma'r deals ar bob dydd. A maen nhw'n deud, like, pa genres y ti'n licio. So dwi jyst yn hamro fantasy novels rwan, a historical fiction, achos pwy sy'n eisiau gwybod yn byd go iawn? Egar y nodyn yna! Unrhyw newyddion arall? Neu da chi'n done? Gret. Diolch yn fawr ofnadwy i bawb sydd wedi cyrraedd mor bell ar hyn yn y podlediad, mor bell ar hyn yn y 76 penod da ni wedi gwneud. Diolch yn fawr chi'n wrando, da ni'n lyfio wneud y sioe. Gobeithio bod chi'n rhywfaint yn enjoyo hi. So ni yn deud, tweetiwch ni, ond dwi'n mynd i weld o. So, diolch i chi eto, fyddwn ni'n ôl mis nesa hefo break from reality, just i chi. Ond am rwan, nos da iest? Nos da Bryn? Nos da. Nos da gen fi, dwi offi adeiladu cwtyn yr ardd allan o bêls. Actually, yn llythrenol, mae gen I tent fan i'n yr ardd as we speak, cos mae plant yn chwarae yn hi, pop-up tent, dwi bron yn mynd i fyw yn honna. Hwyl am rwan, cariad mawr i chi gyd, ta-ra!